Фыдыбӕстӕйон хӕст у иууыл зындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр фӕлварӕн, уӕлдайдӕр ирон адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны нӕ уыд ахӕм бинонтӕ, кӕдон нӕ басыгъдысты хӕсты азарӕй. Нӕ ахызтысты уыцы трагикон цаутӕ мӕхи бинонты фӕрсты дӕр. Сабанты Саламон, мӕ фыдыфыд, йӕ цыппар ӕфсымӕр Ленто, Исмел, Пирус, Къола ӕмӕ сӕ фыдыфсымӕр Гицойы фырт Гыдзылимӕ ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ дзы истой активон хайад, ӕвдыстой стыр хъӕбатырдзинад хӕсты быдыры. Ӕфсымӕртӕй фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ рыздӕхтысты ӕртӕйӕ. Къола нымад ӕрцыд бӕрӕгӕй сӕфтыл. Мӕ фыдыфыд Саламон ӕмӕ Гыдзыл та хъӕбатырӕй фӕмардысты Хъырымы 1944 азы. Трагикон уыд Сабанты фсымӕрты цард. Джугъелийы фсад Ирыстоны хуссар хайыл арт куы бафтыдта ӕмӕ адӕмы сӕ удтӕ бахъахъхъӕныны сӕр куы бахъуыд, уӕд уыцы рӕстӕджыты сывӕллӕттӕ баззадысты сидзӕрӕй, фӕхъомыл сӕ кодта сӕ фыд Дурми иунӕгӕй. Уӕдмӕ та райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Хӕсты фыццаг бонты ӕрсидтысты ӕртӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ Къола, Пируз ӕмӕ Лентъомӕ. Къола советон ӕфсады рӕнхъыты хъӕбатырӕй тох кодта немыцаг фашистты ныхмӕ. Гитлерӕн йӕ хъуыды уыд Кавказ сисыны планы фыццаджыдӕр бацахсын дыууӕ ахсджиаг бынаты Баку ӕмӕ Грознӕ. Немыцаг ӕфсад хъуамӕ бацахстаид Грознӕ 1945 азы, фӕстӕдӕр та Баку. Августы кӕрон немыцӕгтӕ бацахстой Мӕздӕг ӕмӕ дарддӕр сӕ фӕндаг уыд Грознӕмӕ, фӕлӕ фыдӕнхъӕл фесты. Советон ӕфсады иу хай фидарӕй фӕлӕууыдысты знаджы ныхмӕ. Бирӕ тугкалд ӕрцыд ацы фронты, фӕлӕ знагӕн нӕ бауагътой йӕ пълантӕ сыххӕст кӕнын. Къола дӕр уыцы тохты равдыста стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ радта йӕ цард сӕрибардзинады сӕрвӕлтау. В августе 1942 года немецкие войска взяли Моздок и вышли к главному Кавказскому хребту. Гитлер объявил, что Советский Союз стоит на грани краха. Именно в этот период был издан приказ Сталина номер 227 «Ни шагу назад». Ленто службӕ кодта мидӕггагон гарзджын тыхты сконды, кӕцыты хӕс уыд фронтӕн ӕххуысӕн ӕфсӕнвӕндагыл цы мигӕнӕн ӕрвыстой, уыдон ӕнӕкъуылымпыйӕ фӕхӕццӕ уой. Уым фӕцис 1945 азмӕ, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхт йӕ бинонтӕм. Пирузмӕ дӕр 1945 азы ӕрсидтысты фсадмӕ, акодтой йӕ хӕстмӕ, фӕлӕ уӕдмӕ дӕр милицийы куыста ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ ӕркодтой Цхинвалмӕ. 1944 азмӕ куыста Хуссар Ирыстоны автономон областы милицийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. 1944 азӕй 1955 азтӕм та уыд Стъараполы Тибердайы милицийы сӕргълӕууӕг капитаны цины. Саламон ӕмӕ Гӕдзелы хӕстмӕ акодтой иумӕ. 1944 азы Хъырымы цыд тугкалӕн тохтӕ, цӕмӕй ацы ӕрдсакъадах сӕрибаргонд ӕрцыдаид немыцаг фашисттӕй ӕмӕ уыцы уӕззау ӕгъатыр тохты хъӕбатырӕй фӕмардысты ӕфсымӕртӕ дыууӕйӕ дӕр. Сау гӕххӕттытӕ ӕрцыд нӕма Саламоны ӕмӕ уый фӕстӕ та Гыдзылы бинонтӕм дӕр. Баззадысты сидзӕрӕй йӕ 40 хъӕбулы Саламонӕн. Дыууӕ фаззон кӕстӕры нӕдӕр хъуыды кодтой сӕ фыды, нӕма ӕнахъомтӕ уыдысты. Саламон хӕстмӕ куы ацыд, уӕд. Гыццыл хӕстмӕ ацӕуыны размӕ ӕркодта бинонтӕ, бӕллыд йӕ сомбон йӕ цардӕмбалимӕ аразын, фӕлӕ йӕ фӕндтӕ йӕ хъуыры фӕбадтысты. Ӕфсымӕрты кӕстӕр Исмелмӕ 1945 азы ӕрсидтысты Сырх Ӕфсадмӕ ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд хӕсты быдырмӕ. 1943 азы йын лӕвӕрд ӕрцыд сержанты цин ӕмӕ майдан За боевые заслуги. Фӕстӕдӕр 1945 азы Прагӕйы сисыны тохты стыр хъару кӕй равдыста, уый тыххӕй йын дыккаг хатт лӕвӕрд ӕрцыд майдан За боевые заслуги. Радтой ма йын дыккаг къӕпхӕн орден Отечественной войны. Фӕстӕдӕр ӕндӕр тохтӕй сӕ иуы Исмел фӕцис уӕззау цӕф ӕмӕ 1943 азы ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Мӕ мадымад Джиголаты Иринӕ ӕфсымӕртӕ Ладо ӕмӕ Иван дӕр ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ дзы райстой активон хайад. Иван йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд тӕхӕг суӕвын ӕмӕ бацыд тӕхджыты курсытӕм. Къахӕй-тырдыгӕй уыд ахӕм бынат базиан, ӕмӕ уым ахуыр кодта. Нӕма йыл 16 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, фӕлӕ йын йӕ азтӕм бафтыдтой. Уый фӕстӕ ацыд тохы быдырмӕ ӕмӕ уырдыгӕй дӕр фыстӕджытӕ рвыста йӕ бинонтӕм. Иууыл архайдта Къуаригӕды хсныфтӕй дӕр архайдта, марызта-иу самолеттӕ гӕххӕттӕй дӕр, стӕй сӕ сахуырста мӕ-иу сӕ ауагъта. Мӕ воздухы цыдысты афтӕ. Мӕ бакодтой сахуырмӕ, мӕ се саидӕй иу цыппарӕй бахаудтой. Маст-иу иуӕдӕй кӕй кодтой, уыдон цыппарӕй. Нӕ фӕцахуыр кодтой. Мӕ дзы иу Иу ма дзы сидзӕртӕ иуӕн дзы йӕ рагасаст иу ссӕрибар йедӕй парашютӕй йӕ куы рауагътой, ӕртӕ хатты уыдтӕн йӕ уынын, сӕ уынынмӕ. Мӕ ме фсымӕрӕн мӕ мадимӕ ацыдыстӕм, ме федтам. Уӕлӕ хӕдтӕхӕг зилынц мӕ. Мӕнӕн зонд куыд афтӕ иу уыдысты зонд ме стыр йӕхи мбӕрцы мидӕг тых. Мӕ ӕппарынц, ӕппарынц. Садмӕ сӕ бакодтой, сады уыдон дӕр ме фсымӕрау ӕвзонгтӕ. Мы друзья, перелетные птицы, Только быт наш одним не хорош. На земле не успели жениться, А на небе жены не найдешь. Потому, потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй Сырх Ӕфсады иу къорд ӕппӕрст ӕрцыд Мӕздӕгмӕ. Мӕздӕджы тохтӕ цыд ӕстдӕсӕм августӕй 25 августмӕ 1942 азы. Хӕсты фронттӕй нымад цыд ахсджиагдӕртӕй сӕ иуыл, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕг куы нӕ бахъахъхъӕдтаиккой знагӕй, уӕд дарддӕр йӕ фӕндаг акодтаид Кавказмӕ. Знагӕн бантыст бацахсын Мӕздӕг, фӕлӕ 1943 азы сӕрибаргонд ӕрцыд. Уыцы тохтӕ уыдысты ахсджиаг фӕлварӕн Сырх Ӕфсадӕн ӕмӕ дзы бирӕ хъӕбатыртӕ фӕмард, сӕ нымӕцы ирӕттӕ дӕр. Се хсӕн уыд Джиголаты Иван дӕр, йӕ хӕдтӕхӕг ын ӕрӕппӕрстой Мӕздӕджы. Хистӕр ӕфсымӕр Ладо рацыд хӕсты уӕззау азтӕ, ӕрхӕццӕ Мӕздӕгмӕ ӕмӕ уым дӕр райста хайад карз тохты. Уырдыгӕй ма ӕрыздӕхта фӕстаг фыстӕг йӕ бинонтӕм ӕмӕ дӕ фӕстӕмӕ нымад ӕрцыд бӕрӕгӕй сӕфтыл. Сӕ мад Гуыдион бӕргӕ фенхъӕлмӕ каст йӕ хистӕр фыртмӕ, фӕлӕ фырмӕстӕй бирӕ нал фӕцард. Ладойӕн йӕ иунӕг чызг Фенийы дӕр схъомыл кодта йӕхи хъӕбулау Иринӕ. Хӕсгӕ ам хӕсты. Ардыгӕй нӕ фервыста хистӕр. Мӕ мад зӕронд ус базӕронди хъӕбултӕ дудгӕбонӕн дӕр ӕруйхаста нӕ мад цыд, фӕлӕ мад ци сараза, кодта иу кӕугӕ, иугӕр ӕй чындзы куы акодтой, мӕ сывӕллон ивӕрд куы баззад, ӕрызагъта сывӕллоны. Ӕз схъомыл кӕндзынӕн. Мӕ мадмӕ дӕр мӕ хъус дардзӕх кӕрӕдзимӕ хъӕр куы фӕкодтаиккам, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ нӕ хъӕр хъуыстис. Ме схъомыл кодтон, радтон мӕ тыхтӕ хӕдзармӕ. Лӕг дӕр мӕхуӕдтӕг уыдтӕн. Чызг мӕмӕ лӕппу кӕсын не рбауӕндыдаид. Чи уыдаид мӕмӕ? Афтӕ мӕхи афтӕ дардтон, хъуамӕ афтӕ ме фсымӕрты рцыдмӕ номдзыдӕй мӕ рыййафой, хӕдзар сын. Ме фсымӕр фӕцыд ӕд хӕдзар иу къомнӕт уыди мӕ иу цӕттӕйӕ нӕ ныууагъта, фӕлӕ ӕз афтӕ скодтон, сӕрдгӕйӕ дӕр рацыд. Иринӕ йӕхӕдӕг дӕр куыд Ирыстоны иннӕ сылгоймӕгтӕ, бахаста стыр хайбавӕрд Стыр Уӕлахизы бонмӕ фӕсчъылдым архайгӕйӕ. Кӕд Хуссар Ирыстонмӕ немец не рхӕццӕ уӕддӕр Хуссар Ирыстонадӕн канд фронты нӕ равдыстой сӕ хъӕбатырдзинад, сӕ лӕгдзинад, афтӕ зӕгъын хъӕуы ӕмӕ уый лӕгдзинад уыди хӕсты, фӕлӕ ма ам нӕхимӕ чи баззади, уыдон дӕр сӕ ӕрвылбонон куыстӕй сӕ бон уыди, уым архайдтой, цӕмӕй фронты чи уыдонӕн баххуыс кӕной, уыдон чъылдыммӕ сӕхи бафидауын кӕной, бафидар кӕной. То есть фӕсчъылдым кӕй хонӕм, мӕнӕ вот тъил фронта, хай махмӕ дӕр уыди тынг фидар. Уже цыппӕрдӕсаздзыдӕй, дыууадӕсаздзыдӕй сывӕллӕттӕ колхозты кусын райдыдтой. Арӕх йӕ кӕнын байдайын, чесӕрӕнбон бирӕ хуыцау нӕниздзинад Уалыты Лидия Спиридоновна. Йӕ фыд хъӕбатырӕй фӕмарди Кримы, как раз Севастополы. Мӕ дыууадӕсаздзыдӕй сывӕллон уже колхозы ӕфсиртӕй ӕмбырд кодтой. Мӕ мад цыппӕрдӕсаздзыдӕй райдыдта колхозы сыгъдтохсӕгӕй кусын. Мӕ фыд фынддӕсаздзыдӕй райдыдта бригадирӕй кусын колхозӕй скъола ныууагъта, хӕст куы райдыдта, уӕд. Стӕй 44 годы акодтой ӕфсадмӕ, мӕ суанг 47 азы фӕдмӕ уыдис ӕфсады. Фӕлӕ ам бирӕ фӕкуыстой хъӕуон адӕм, сӕ колхозтӕ. Алы здесь шагай хишот сход кодта, тынг бирӕ радтой медӕлттӕ за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны. Мӕ фыдӕн дӕр уыди, мӕ фыды мадӕн дӕр уыди, мӕ мады фыдӕн дӕр уыди. Хӕуысмӕ алкӕмӕн дӕр мӕхи хӕдзары бинонты кой кӕнын. Ӕмбисонд нӕм баззади Плиты Марта. Уӕллаг Рукъы колхозы сӕрдар, уый сасаххуыс кодта дӕ фронтӕн. Мӕрдӕбон Тюленевы кой куы скодтон, одӕм ӕфсӕдтӕ хауты. Иутӕ мах ӕрцыдысты, Жауы онг-иу бацыдысты, стӕй-иу Жауы сӕ хӕсӕнгӕрзтӕ, сӕ боеприпастӕй уӕрдӕттыл сӕвӕрдтой, хъӕуон адӕм уӕрдӕттыл, мӕ сӕ баластой Рукъы онг. Мӕ Рукъмӕ бахӕццӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕртындӕсмӕ километрӕй фылдӕр у, бахӕццӕ сты ӕхсӕвыгон. Мӕ иу морцодон хъӕу адӕмы сыстын кодта, арт кодтой. Мӕ сын устытӕн кӕнын кодта лоситӕ, тӕнӕгӕй, цӕмӕй тохтӕрмӕ фылдӕр. Ӕмӕ иу сын ӕхсӕвы сӕ солдатты басур кодтой сӕ хъуылӕспысултӕ, мӕ райсомы рукъӕфсагыл ахызтысты солдаттӕ. Шос ӕрвыстой, шос то есть нӕ адӕм фӕсчъылдымы дӕр равдыстой сӕхи тынг хъӕбатырӕй. Ӕз ӕрцыдмӕ тыхсын, тыхсын, мӕхи тыхсын кӕнын зын. Се рцыдмӕ хъуа фидар хӕдзар скӕнон, гал хъомыл кӕнын, куы рцӕуой, уӕд куывд скӕндзӕн. Сымах тырнӕм мӕ мады хсӕв дӕр нӕ хуыссӕм, ӕлвисы, цъында бийӕм, пилцаткъытӕ кӕнӕ, Василик мӕнӕ йӕ йедты куы вӕййы, ахӕм цыдӕртӕ, уыдон иуылдӕр тымбыл кӕнӕм мӕ цӕстӕй сдават кӕнӕм. Уыдис ахӕм рын, сельсоветмӕ сӕ бахӕссӕ, дӕхӕдӕг ма иу сӕ сыздават кодта. Мах-иу загътам нӕ кӕрӕдзийӕн, чи зоны дзы нӕ мах ӕфсӕддонтӕ ма хъардта исты рхауд. Мӕздӕгӕй кӕдӕмдӕр нӕ рвитынц. Мӕнӕ фӕндаг ӕрӕрвыста писмо, фӕлӕ стӕй басыгъдысты. Уцхӕдзӕрттӕ хӕдзарӕн дзы фостӕ фӕцис мӕ писмотӕ ницуал нӕм дзы баззадис. Нӕдӕр дзы извещени раттам, нӕдӕр ӕрмӕст уыцы писмо райстам. Хӕсты рӕстӕджы нӕм ӕрӕрвыста хӕст фӕткъуы. Ардыгӕй бирӕ чызджытӕ дӕр уыди фронты дӕр. Ӕрмӕст вот нӕ хъӕуы чызджытӕ, чынджытӕй точнее, дыууӕ уыдысты. Уый хӕсты размӕ уыди уже нӕ чындз. Мӕлӕг офицер уыди, Джиоты Христофор, мӕгуыр 44 годы фӕзиан. Мӕ ус дӕр хӕсты уыди нымӕцты раз. Иннӕ та хӕсты Тедетӕй Анастасия, мӕнӕ Горький уынгыл сардисты фӕстагмӕ. Уый та уыдис телефонистка. Связисткӕ хӕсты, мӕстыйы хӕсты фӕстӕ ссыди мӕ мохчынджы боси. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зонын Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цаутӕ ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ, банкъарын сын сӕ нысаниуӕг ӕмӕ ӕмбарын, кӕй нӕ хъӕуы рох кӕнын фыдӕлты хъарудзинад. Мӕ бинонтӕй дӕр цалдӕрӕй райстой активон хайад Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр нӕ бантыст фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын. Ме стыр мады фыд Хацырты Георгий хӕстмӕ акодтой 1945 азы. Арӕх фыста фыстӕджытӕ йӕ бинонтӕм, фӕлӕ уымӕн дӕр нӕ бантыст йӕ хъӕбултӕм фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Георгийӕн баззад цыппар хӕстӕры. Йӕ чызг Мерийыл мӕйтӕ цыд нырма, йӕ фыд ын хӕстмӕ куы акодтой, уӕд. Ме стыр фыдыфыд Къола дӕр йе фсымӕримӕ хӕстӕй фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ тохты быдыры равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Цалдӕр хатты уыд уӕззау цӕфтӕ, фӕлӕ-иу сдзӕбӕх ӕмӕ фӕстӕмӕ ацыд хӕстмӕ. Иста активон хайад хидты арӕзтады куыстыты. 1945 азы Стыр Уӕлахизимӕ ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Хъыгагӕн, йе фсымӕр ӕбӕрӕгӕй фесӕфт хӕсты. Мӕнӕ стыр фыдыфыд Битеты Уасил дӕр рацыд хӕсты уӕззау азтӕ. Бирӕ хӕттыты уыд цӕф дӕр, фӕлӕ суанг 1945 азмӕ фӕтох кодта хӕсты быдыры ӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ хӕдзармӕ. Уыдис сын бирӕ хорзӕхтӕ дӕр. Райста майдан за оборону Кавказа. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕй бирӕ азты фӕкуыста Къуайсайы арӕзтадон куыстыты. Хъыгагӕн, нӕ хистӕртӕй бирӕ мысинӕгтӕ нӕ баззад. Удгасӕй ма чи рыздӕхт хӕстӕй, уыдон нӕ уарзтой хӕсты цаутыл дзурын. Ничи ферох, ницы ферох, сӕ нӕмттӕ никуы ферох уыдзысты махӕй. Кӕстӕр фӕлтӕры цалынмӕ сӕ мысӕм ӕмӕ сын сӕ хъайтардзинады кой кӕнӕм, уӕдмӕ. Нисшолдар куыстытӕ дӕр ис мӕрдты рухсагӕт Иван Никифорович мӕнӕ ме мкусӕг уыди, уымӕн дӕр ис вот вкладе Южной Осетии в Великую Победу в Великой Отечественной войне. Идет Евгений Арсентьевна дӕр фыста уыцы темӕ, мӕн дӕр дӕр фыстой. Уыцы темӕ Хуссар стыр хайад бахаста уый. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕнӕм, ӕмӕ мах абон уже мал зонӕм, мӕ мал ахуыр кӕнӕм дарддӕр, уымӕн мӕ куы зӕгъӕм, тынг бирӕ ма ис сахуыр кӕнинаг. Хотя бы сӕ ном ма фесӕфа. Хаусы хӕсты фронты дӕр фӕсчъылдымы дӕр чи у, хотя бы сӕ нӕмттӕ баззайой. Мӕ цӕуыл архайсӕм ӕй сӕ ӕрӕмбырд кӕнун, ну, хотя бы нӕхирдыги, нӕхъӕн Иристони йӕ бирӕ Зассеты Жанна дӕр бирӕ бакуыста устемӕ, кусен дӕр устемӕ. Мӕ сӕ хъӕуы ноджыдӕр ӕмбырд кӕнын. Мӕ мама хай зӕгъа фӕнды мӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ Ирыстон дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр уыцы диссӕгтӕ макуал ӕрцӕуӕд. Зӕххыл дӕр хӕст макуал ӕрцӕуӕд. Хуыцау зӕгъӕд, фӕлӕ цы рцыди, уымӕн та хъӕуы аргъ кӕнын, мӕ хъуыды кӕнын, уыцы уӕлахиздзинад чи рхаста, уыдонӕн.